Koj puas muaj hom phiaj? Es koj lub hom phiaj ho yog dab tsi? Koj xav tias txoj kev sib pab, sib txhawb nqa puas muaj nuj nqis? Peb ua neej nyob xaiv yug tsis tau, tab sis peb xaiv ua zoo tau. Nyob zoo, ntawm no kuv yog A Nas Nkauj Hmoob xeem Yaj, kuv nyob hauv lub nroog Nab Qhoo Luam Vees Cas teb chaws Nplog. Kuv yuav los nthuav txog kuv lub hom phiaj los yog tias kuv lub zeem muag uas xav pab txhawb nqa cov tib neeg txom nyem. Ua ntej ntawm no kuv thov ua tsaug rau tus tswv tsim lub koom haum pab txhawb nqa cov tib neeg txom nyem los yog tias nrhiav tus tsim nyog tshaj uas yog Pliab Yaj nyob rau lub teb chaws Australia, thiab kuv thov ua tsaug rau peb tug txwj laus neeg uas yuav los ua qhab nab kas mab kas txiav txim rau peb cov ua clip video zaum no. Tam sim no kuv muaj hnub nyoog 24 xyoo, kuv tau kawm ntawv tiav qib siab nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv xab tham npas kas thab nab qhas. Tam sim no ntawm kuv tus kheej, kuv ua lag luam online, kuv muag khoom, kuv tau koom nrog lub tuam txhab Lasery nkawd uas tsim tawm cov tshuaj uas kho tib neeg cov nqaij caws ntsej muag tawm pob tawm hiav quav hnav. Ntawm no yog cov tshuaj uas kuv muag yom, kuv muag nyob rau uas tam sim ntawm no tawm pob thiab tawm hiav quav hnav los yog hais tias ntsej muag uas siv tshuaj ntau yam los es raug tshuaj txhaum, siv dab tsi tsis zoo no ces siv cov ntawm no. Qhov ntawm no kuv twb koom nrog lub tuam txhab no muag cov tshuaj no los tau peb lub xyoo no lawm. Qhov ntawm no ces nws yog kev lag luam ntawm kuv, thiab tam sim no kuv tab tom ua ib brand khaub ncaws yom, tsim tawm khaub ncaws uas yog khaub ncaws Hmoob, yuav muab peb cov paj ntaub Hmoob coj los ua kom lawv paub hais tias peb cov khaub ncaws Hmoob nws kuj mus tau ua deb kawg nkaus li thiab. Kuv yuav ua brand ntawd tawm los yog kuv tus kheej. Thaum lub xyoo 2020 lub rau hli ha lub xya hli ntawd, ces kuv thiab peb pab team kuj ho tau yuav ib co khoom los hais tias coj khoom pais pab los yog pov li caj rau ib lub tsev kawm ntawv nyob rau yav toj siab. Lub tsev kawm ntawv ntawd nws yog peb haiv Hmoob coob xwb yom, nws muaj peb haiv Hmoob nkaus xwb ces peb kuj ho tau yuav khaub ncaws lauj, yuav ntawv lauj, yuav phuam da dej, yuav khoom siv kawm ntawv li ntawd rau cov me nyuam yaus kawm ntawv yom. Ces kuv kuj pom tau hais tias Hmoob nws txoj kev xav los yog tias txhua yam nws tseem uas poob qab deb heev li uas nyob rau yav toj siab ntawd yom. Thiab yam kuv kuj ntseeg tau tias peb haiv Hmoob nws kuj muaj es coob leej ntau tus los yog tias muaj cov neeg txawj ntse nyob rau lub teb chaws vam meej ces lawv txoj kev xav txoj kev txawj ntse nws yuav nyob raws li ntawd. Tab sis mas yog tias cov nyob rau lub neej qub qab los yog tias cov uas tseem nyob rau uas lub neej toj siab ces lawv kuj txoj kev xav nws kuj tseem txawv cov neeg uas nyob rau lub teb chaws vam meej los yog tias cov neeg nyob hauv nroog. Pom kuv tau pais pom ces ib yam li cov me nyuam ntawd me thiab, tab sis mas ib qho uas kuv nco cia rau hauv kuv lub siab hais tias tos peb lub neej ho, peb txoj kev xav ho zoo li no vim nws yog los ntawm uas yus niam yus txiv, los ntawm yus niam yus txiv lawv ib txwm ib yam li muaj ib tug me nyuam mas yus hais tias koj puas yog es tus neeg muaj peev xwm, koj puas yog tus neeg keej no ces nws hais tias nws tsis yog neeg muaj peev xwm, vim nws niam nws txiv hais rau nws hais tias nws yog cov neeg tsis keej, nws yog neeg tsis muaj peev xwm ces nws cia li nco cia nws lo lus ntawd tias nws yog cov neeg uas tsis muaj peev xwm, tsis yog cov neeg uas tsis keej li ntawd no na. Ces thaum yus hais tias koj yog neeg keej mas no ces nws quaj, nws hais tias nws tsis yog vim nws niam nws txiv hais li ntawd rau nws na yom. Qhov uas kuv xav pab no ces yog pab los ntawm uas txoj kev xav lub tswv yim. Ib yam li kuv hais, kuv xav muab uas qhov kev pab no ces kuv xav muab nws faib ua ob hom, ob pab phej. Pab phej thib ib ces yog pab phej uas ib yam li yus pom cov neeg xiam oob qhab los yog hais tias lawv tsis hnov lus lauj, tej tug tsis pom kev lauj, tej tug mus kev tsis tau lauj, tej tug hais lus tsis tau lauj yom, ces neeg laus thiab neeg me nyuam yaus no yom, ces kuv yuav muab cov no nws faib ua ob pab phej. Ib pab phej yog cov neeg me nyuam yaus, neeg laus thiab neeg xiam oob qhab no, ces cov no yog yus ntsia tawm tias lawv yuav khwv tsis tau ib yam li npaum nkaus li cov neeg uas nws muaj txhua yam na yom, nws muaj qhov txhua yam, muaj tes muaj taw, muaj qhov muag txhua yam no ces cov neeg no ces yus ho yuav pab npam dues toos ib yam li yus, tej thaum yog yus pab los yus pab nyiaj mus rau los yeej tau, ib yam li yus pab es li ntawd mus los tau na yom. Ho hais tias cov neeg uas nws muaj tes muaj taw muaj txhua tsav txhua yam no ces cov no nws muaj txhua yam tab sis mas nws tsis ua xwb, ces yus yuav pab lub tswv yim mus rau nws, pab txoj kev xav mus rau nws kom nws muaj txoj kev xav tshiab, nws muaj lub tswv yim, muaj idea tshiab uas yuav ua tau yam ntawd nws tshwm sim los na. Ces qhov no yus ntseeg tau tias nws yeej ua tau tab sis mas nws tsis muaj lub idea tshiab es yuav ua tau yam ntawd tawm los xwb ces qhov no yus pab lub tswv yim ntau rau. Hais tias cov neeg nyob rau pab phiaj thib ib no ces tej zaum yus yuav pab tswv yim thiab yus yuav pab nyiaj mus rau thiab. Ho cov neeg pab phiaj thib ob ces yus yuav pab lub tswv yim mus rau ntau dua vim yus ntseeg tau tias lawv yuav ua es yam ntawd tau na yom, yus ntseeg tau tias lawv yuav ua yam ntawd tau. Yog tias hnub no koj ua lawm no ces yeej yuav tsum tau xwb, txawm tsis tau los koj yeej paub hais tias koj tau ua lawm lawm, koj muaj pab xom kas, koj muaj kev paub los ntawd ces qhov kuv xav txhawb nqa ces faib ua ob pab phiaj li no na yom, ces kuv xav txhawb nqa mus rau yam li ntawm no rau peb txhua leej txhua tus los tias rau peb haiv Hmoob kom lub neej nws vam meej thiab nce mus ib qib, nce mus ib theem na yom, tsis yog tias nws yuav nyob raws qhov qub na yom, ces yus rau qhov yus pom tias lub neej nyob qhov qub ces nws yeej ua tsawg xyoo los yeej zoo li qub xwb, ces kuv xav txhawb nqa mus rau yam no na. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau tus tswv tsim lub koom haum ntawm no uas yog Pliab Yaj, koj tseem uas tsim lub koom haum no los rau peb tau nthuav txog peb lub hom phiaj los peb lub zeem muag ntawm yus tus kheej thiab. Kuv thov ua tsaug rau cov txwj laus neeg rau nej sawv daws uas nej tseem los txiav txim thiab vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib rau sai sai tom ntej ntawm no. Ua tsaug ntau.